jiran dia dapat, nikmat jiran dia dapat. Jadi kita buat ibadat. Sudah tentu akhlak dia. Kita kat Mekah hati kita bersih tu kan. Mak bapak kita pada tempat yang sewajarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi a'adana ilal fitrah. والذي فتح لعباده المؤمنين أبواب الجنة والذي بسط يديه بالرحمة والمغفرة والحسنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على صاحب الرسالة وشافع الأمة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا وأنت مولانا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه أهل السعادة والتابعين لهم بالاستقامة إلى قيام الساعة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. المكرمين والمحترمين tuan-tuan para alim ulama, para ustaz, ustazah, pengurusi jawatan kuasa pengurusan Surau Abdurrahman Auf, Al-Mukarram wal-Muhtaram yang saya kasihi dan saya hormati, kekanda saya bangga daripada GSP. Seterusnya, ma'asyarul muslimin muslimat wal jumhuratal mu'minin mu'minat, wabil khususi hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat, para tetamu ya Allah, sidang jemaah salat maghrib yang mudah-mudahan senantiasa berkekalan Allah kurniakan kalungan kerahmatan, limpahan barakah, cucuran rahmat yang alhamdulillah kesemua daripada itu kita manfaatkan untuk memetakan perjalanan hidup kita dalam kerangka taat kepada Allah Jalla wa'ala. Maka awalul kalam, puji-puji syukur kita aturkan, persembahkan kepada Zat yang menciptakan kita, Allah Jalla Jalla, Allah Rabb, kita marbub, Allah Al-Khaliq, kita makhluk. Kerana tidak ada yang selayaknya
perlu dipersembahkan puja-puji nilai syukur itu, melainkan yang memiliki secara mutlak segala hal yang pernah wujud di atas muka bumi Allah. Salawat teriring salam senantiasa kita curahkan buat junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana hasil perjuangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hari ini kita menikmati intan paling mahal, mutiara paling berharga dalam kehidupan iman dan Islam. Ada orang berlegar puluhan tahun, ada yang sudah sampai 80-90 tahun berlegar di atas muka bumi Allah. Bahkan tidak sedikit yang diwafatkan, dimatikan sebelum mengangkat kalimat la ilaha illallah. Bahkan kita akan tahu orang yang tidak berwawasan akan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala pada kehidupan yang sifatnya abadan itu ujungnya kemana? Maka sebab itulah dalam kerumunan manusia yang Allah masih berikan nikmat hidup sampai ke saat ini, kita syukur. Kerana Allah telah memilih orang yang masih diberikan nafas sampai ke saat ini, yang hidup dalam lingkungan kita ini, hanya ini yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Istimewa besar. Kerana yang hadir bukan kerana yang tidak mengenal arti penat. Yang hadir ini bukan kerana semuanya sihat-sihat. Yang tak hadir itu bukan kerana sakit. Yang di hadapan saya ini bukan semuanya senang-senang. Yang tidak hadir itu bukan kerana susah. Kerana Allah menitipkan kasih sayang terbesar, lalu dijentik hatinya. Di sini kita saat ini syukur kepada Allah. Ada orang yang sudah belasan bulan, bahkan ada yang mencecah tahun, tidak jejakkan kaki ke surau masjid. Barangkali sibuk. Yang dihambat itu dunia. Bahkan tidak sedikit ada waktu ini, saat ini, yang masih di padang bola, di mall. Ada yang masih lagi belum puas menghambat tuntutan nafsu makan, pulang kedai makan. Ada orang yang sudah bertahun tidak sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, mengakui Islam, bersyukur. Kata ulama ahlul qulub, ulama tasawuf, perkiraan sebagai hambanya Allah harus syukur kepada Allah itu setiap saat. Syukur. Kenapa diperhitungkan setiap saat harus syukur kepada Allah? Kerana kita hidup itu transisinya saat. Kita hidup satu saat, boleh meninggal satu saat. Hidup satu saat, saat kemudian meninggal. Kerana saat ajal datang menjengah dalam kehidupan kita, tidak diperawal walaupun satu saat ke depan, walaupun tidak diperlewat walaupun satu saat ke belakang, tepat. Maka kalau satu saat kita hidup, satu saat masih hidup, syukur kepada Allah. Kerana boleh jadi pertimbangannya hidup dan mati. Jarang orang menilai kebaikan, nikmat kehidupan di atas muka bumi Allah itu pada hal-hal yang begitu. Sehingga kan Allah terlihat baik kalau hal-hal yang besar. Dikurniakan Allah dengan kereta yang mewah, rumah yang mewah, anak yang berjaya, duitnya banyak, jutaan dalam bank, maka Allah maha baik. Penilaian manusia begitu. Tapi jarang sangat, mohon maaf, menilai kebaikan Allah dari sudut-sudut yang tadi. Barangkali kita kurang senang kalau nak dibandingkan dengan si kaya, tapi kan Allah beri keuntungan di sini waktu kita saat ini betahkan diri maghrib ila al-isya, itu nikmat besar. Barangkali dengan kesibukan yang banyak menguruskan harta tidak memungkinkan kita datang ke rumahnya Allah. Kerana yang disibukkan itu menguruskan harta kekayaan. Belum kita memandang hal-hal yang lain, harus kita melihat kebaikan Allah itu dari sisi-sisi yang jarang dipandang oleh manusia. Maka insya Allah, kalau itulah yang menjadi wajah kehidupan kita sebagai seorang muslim, kita akan menjadi hamba Allah yang bersyukur.
boleh makan, syukur. Kerana tidak harus syaratnya kenyang itu kerana makan. Tidak harus begitu, adatnya begitu. Ada orang makan tidak kenyang-kenyang. Ada orang minum tidak kenyang-kenyang. Pukul 8 minum, pukul 9 minum, pukul 10 minum. Kan kerja, kalau ada kafe di tempat kerja kan begitu, pukul 11. Ini tak ada kaitan dengan sini, tentu tempat lain, Zimbabwe. Kalau yang dihambat urusan keduniaan, sifat dunia itu tidak akan pernah banyak. Sekalipun kalau banyak, tiada kepuasan. Sekalipun kalau puas, sebentar. Dunia itu sifatnya begitu. Yang didapatkan sedikit, udahlah sedikit, tidak puas. Udahlah tidak puas, sifatnya sebentar. Begitu dunia. Tapi setiap saat yang dihambat, yang dipuluh habis-habisan itu dunia. Berbeza dengan Aishul Akhirah, sudahlah banyak. Puas, sudahlah puas, selama. Maka sebab itu wajar kalau Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu itu sahabat terbaik Rasulullah setelah Abu Bakar. Abu Bakar mengatakan yang paling unggul manusia itu, yang paling hebat manusia itu bukan yang berjaya mengaut, yang melampak, menimbun harta, bukan. Tetapi yang paling hebat, yang paling pintar, yang paling bijak dalam kalangan makhluknya Allah itu yang memikirkan bagaimana dia ingin hidup setelah dia dimatikan. Maka dia fikirkan, sesibuk apapun dalam hidup ini, sepenat apapun urusan keduniaan. Kan tadi sebentar muazzin Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah istiqamah belasan bulan. Di sinilah tempat kita, itu besar. Saya tidak temukan nikmat yang paling besar melainkan waktu ini. Setiap hamba yang mengaku beriman kepada Allah datang ke rumah Allah. Kerana barangkali kesibukan belasan jam tadi di siang hari, di sinilah barangkali kita istighfar. Sudah diperbuatkan apa hidup ini untuk hari ini saja. Yang boleh jadi maghrib yang tadi adalah maghrib yang terakhir dalam kehidupan kita. Barangkali dengan di sinilah kita berada di sini sebentar, maghrib ila al-isya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Direnung, Allah titipkan anak, dipersiapkan anak itu. Allah titipkan istri, apa yang telah kita ajarkan istri. Allah titipkan harta kekayaan dari sumber yang mana difikir. Di sinilah sebentar. Sebab itu ini rahmat yang cukup besar yang harus kita syukur. Ma'asyarul muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah. Sifat daripada orang yang beriman itu yang dilihat, yang tampak pada kaca mata orang yang beriman itu adalah ruang-ruang untuk menambah amal di sisi Allah. Yang bertaut pada hatinya itu adalah harus bagaimana dia memanfaatkan peluang hidup. Dihiasi kehidupan dengan beribadah kepada Allah. Maka sebab itu orang yang beriman akan mencari bagaimana harus membina kedekatan dengan Allah. Maka agama ada rumusnya. Kalaulah yang kita inginkan dalam kehidupan ini sesuatu yang sifatnya banyak kebaikan, pahala ganjaran daripada Allah, maka ada satu hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling mudah itu berinteraksi dengan Al-Quran. Tuan-tuan, Al-Quran itu satu-satunya mukjizat yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang masih kekal sampai ke saat ini. Rasulullah wafat ribuan tahun dahulu, maka bersama Rasulullah itu dibawa mukjizat yang lain. Tapi ada yang kekal hingga akhir hayat. Itu adalah Al-Quranul Karim. Untuk umatnya Nabi Muhammad SAW. Maka berinteraksi dengan Al-Quran itu mudah. Seolah Al-Quran itu ladangnya pahala. Tidak sedikit para alim ulama mengatakan Al-Quran itu ladangnya ibadah, pahala. Berinteraksi dengan Al-Quran pahala. Jangankan dibaca Al-Quran itu, apatah lagi kalau ditadabbur, apatah lagi kalau diamalkan, itu berganjaran, bernilai besar, pahala ganjaran di sisi Allah. Dilihat berpahala.
dipegang sesuai dengan acuan syarak, wudhu dan sebagainya, dapat pahala. Dengar, pahala. Apatah lagi memuliakan Al-Quran, berpahala. Lihat, pandang, berpahala. Dengar, berpahala. Apatah lagi dibaca, bacaan dengan hak dan mustahak huruf, dengan makharijul huruf, dengan suara alhamdulillah Allah kurniakan yang baik, diatur interaksi dengan Al-Quran, berpahala. Kalau ada orang mensia-siakan Al-Quran itu satu daripada tanda kejahilan dalam kehidupan. Karena Allah anugerahkan Al-Quran itu yang tidak Allah anugerahkan kepada Nabi dan Rasul yang lain. Nabi dan Rasul sebelum diutuskan Nabi Muhammad sebagai khatamun Nabi, ada 124.000 orang Nabi yang lain. Daripada jumlah itu 313 orang Rasul, hanya Nabi Muhammad yang Allah kurniakan Al-Quranul Karim. Dzalikal kitab la raiba fi. Allah mensifati Al-Quran itu la raiba fi. Ini seolah-olah tantangan daripada Allah. Tidak ada keraguan ayo daripada ia diturunkan lengkap setelah kewafatan Rasulullah sampai ke hari ini. Silakan. Yang mampu membangun teknologi peradaban, ayo cari di mana kesilapannya Al-Quran. Tidak akan pernah ditemukan. La raiba fi. Tujuan daripada Al-Quran itu hudal lil muttaqin, menjadi petunjuk bagi orang-orang yang mengaku takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita menyibukkan diri kita sebenarnya dalam acuan kehidupan, itu ada tuntunannya Al-Quran. Bezanya sama ada kita pandai mengambil koleksi ilmu yang terhimpun, khazanah keilmuan yang cukup luas itu, ataupun kita hanya membiarkan ia sekadar menjadi simpanan dalam almari kita. Tidak sedikit sejarah membuktikan orang yang mengkaji Al-Quran, yang asalnya puluhan tahun hidup dalam kekafiran, belajar tentang Al-Quran, cari kaji tentang Al-Quran, ujungnya la ilaha illallah. Lihatlah daripada sudut yang mana kesalahan tata bahasa sekalipun tidak akan pernah ditemukan. Ini tantangan daripada Allah. Silakan. Hebatnya Al-Quran. Kerana ini bukan daripada makhluk. Sebab itu kalau kita akan belajar, kita menyusun kehidupan untuk makin ingin belajar tentang Al-Quran, makin dekat hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka datangkan motivasi, datangkan semangat untuk belajar. Kalau ada orang tanya, Ustaz, saya ini insya-Allah umur dah lanjut, nak baca Quran seakan-akan lidah sudah tidak membantu. Tuan-tuan, kalau kerana itu petanda awal Allah ingin menghadiahkan. Baca satu pahala, kesungguhan satu pahala. Tidak akan pernah dibiarkan Allah, melainkan ada kesungguhan. Allah tidak akan pernah tanyakan hasil. Kerana hasil daripada Allah, Allah tanyakan ikhtiar. Kalau semua orang dalam kehidupan ini alim, maka orang tidak akan pernah mengenal kesungguhan belajar. Kalau terus dibaca, terus dipaham, terus hafal, terus ingat, maka kita tidak akan adanya mujahadah dalam kehidupan. Kerana sifat yang mahal itu harus kita dapatkan dengan ada kesungguhan, bukan mudah. Pastikan kalau kita bukan ahlul Quran, kita bacaan kita merangkak, anak kita hafaz Quran. Pastikan. Orang dah ramai sedang sekarang. Maka dihantar anak ke pusat-pusat tahfiz. Tapi harus diingat, hafaz Quran bagus, afdal, ada kemuliaan tertentu, tapi bukan wajib. Yang wajib itu terkait dengan hukum yang harus kita pelajari. Yang wajib itu adalah mengamalkan isi kandungannya Quran. Sebab itu Sayyidina Ali karramallahu wajhah, itu ada mengungkapkan satu daripada pilar tunjangnya takwa itu al-amalu bit-tanzil, beramal dengan isi kandungannya, beramal dengan at-tanzil. At-tanzil itu satu daripada namanya Al-Quran. Al-Quran itu banyak namanya. Al-Quran, Al-Furqan. Salah satu darinya at-tanzil, yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan sia-siakan kesempatan untuk kita terus belajar tentang Al-Quran.
Maka hari ini telah diberikan tajuk khusus kepada saya terkait dengan surah Al-Mulk. Al-Mulk di dalam Al-Quran itu. Yang saya difahamkan di sini mudah-mudahan menjadi kebiasaan untuk, kalaulah tidak dilaksanakan di surau masjid pun menjadi kebiasaan kita untuk setiap malam sebelum kita melabuhkan tirai dalam kehidupan kita, berehat, beradu, tidur, kita bacakan surah Al-Mulk. Kerana itu bahagian daripada sunnah baginda Nabi SAW. Sebelum itu saya berikan pengantar, kerana setiap surah kalau kita belajar ada keistimewaan khusus. Makin banyak kita tahu tentang surah, kenapa dinamakan dengan nama itu, apa perjalanan, apa isinya, dan bagaimana harus mengambil inti dan esensinya, akan menghadirkan nilai-nilai yang banyak, sifatnya kebaikan dalam kehidupan. Sebab itu ustaz-ustaz kita pergi ke mana-mana mengajarkan Al-Quran. Al-Mulk satu daripada surah yang Allah takdirkan menjadi satu daripada lembaran-lembaran Al-Quran. Surah yang ke-67 daripada 114 surah. Itu ikut perkiraan mushaf. Kita kan ada mushaf Quran. Itu yang ke-67. Tetapi pendapat jumhur dalam kalangan ahlul Quran, kalau berdasarkan penurunan ayat, itu berdasarkan mushaf Quran, berdasarkan penurunan ayat, Al-Mulk yang ke-77. Kalau belajar lebih lagi, Al-Quran itu secara ayatnya boleh dipecahkan kepada dua. Satu Makkiyah, satu Madaniyah. Makkiyah itu ayat-ayat yang Allah turunkan sebelum hijrahnya Nabi Muhammad SAW minal Makkatul Mukarramah ila Madinatul Munawwarah. Makkiyah sebelum hijrah, Madaniyah setelah hijrah. Maka kalaulah, tapi Ustaz, Makkiyah kan bukan berasal dari Mekah. Makkiyah itu ambil daripada akar kata Makkah. Maka ada orang mengatakan ayat yang diturunkan di Makkah itu Makkiyah, kurang tepat. Kerana ada ayat setelah hijrah turunnya di Makkah, tapi tidak dikira sebagai ayat Makkiyah, Madaniyah. Setelah hijrah, Madaniyah. Posisinya adalah berada pada juzuk yang ke-29. Ada kemuliaan khusus yang mudah-mudahan insya-Allah kita akan cuba sampaikan. Moga-moga ada motivasi untuk terus beramal. Di antara sifat kecintaan Allah, Allah gemar kepada orang walaupun amalnya sedikit tapi istiqamah. Malam ini kita belajar tentang kemuliaan surah Al-Mulk, maka kita amalkan terus. Istiqamah itu nak melakukan, nak mendirikan sesuatu amalan mudah. Umpamanya untuk salat ke masjid, surau mudah. Yang sukar istiqamah ke masjid. Untuk sedekah mudah, istiqamah sedekah itu payah. Sebab itu Allah cintakan walaupun sedikit, tetapi istiqamah. Istiqamah itu dari dua kata, istiqamah. Istiqamah itu ada kesungguhan, qamah mendirikan. Kalaulah kita lihat ada kawan kita, rakan kita, sahabat kita yang rajin tahajud, bukan kerana keturunannya begitu, bukan, kerana ada kesungguhan daripada dia. Kita lihat ada kawan kita rajin salat sunat, bukan kerana keturunannya begitu, tidak. Bukan kerana bangsanya begitu, kerana istiqamah, ada dorongan yang kuat untuk dia mendirikan. Penat tetap didirikan, ada dorongan yang besar. Sumpah untuk belajar Al-Quran, belajar Al-Quran itu perlukan mujahadah. Benar ada Allah berikan kelebihan-kelebihan tertentu, mudah belajar, kemudian mudah untuk membaca ada. Tetapi secara awal perlukan kesungguhan. Maka surah Al-Mulk, Al-Mulk berarti kekuasaan, kerajaan. Maka sebab itu kalau kita hayati setiap baik-baik per ayat dalam surah Al-Mulk, Allah menceritakan siapa pemilik sebenar mutlak kekuasaan itu.
mengikut posisi di dalam Al-Quran, surah Al-Mulk itu pertengahan di antara surah At-Tahrim sebelum Al-Mulk. Perhatikan surah At-Tahrim. Setelah daripada itu surah Al-Qalam. Itu pun ada ilmu. Kenapa di situ letaknya surah Al-Mulk di tengah-tengah di antara At-Tahrim dengan Al-Qalam? Ada ilmu khusus di situ. Sebab itu Al-Quran jangankan berkalimah, putih hurufnya ada ilmu. Sebab itu hati-hati bahasa Arab, jangankan berganti huruf, bertukar baris, hilang titik lain maknanya. Jangankan bertukar huruf, berganti titik, panjang pendek lain maknanya. Amin, lain amin, lain lagi. Lain maknanya. InsyaAllah. Sebab itu di antara kemuliaan Allah pilih bahasa Arab, Al-Lughatul Arabiyah menjadi bahasa perantara sebagai bahasa Al-Quran itu kerana kemuliaan, kerana kehebatan, keunggulan bahasa itu. Mafhum daripada satu hadis baginda Nabi SAW. Nabi mengungkapkan, ini riwayat daripada seorang sahabat Nabi, Jabir radhiyallahu anhu. Nabi daripada awal bangun tidur sehingga kan Nabi tidur lagi, itu semua waktu saat-saat yang dilewati oleh Rasulullah masanya untuk umat. Kerana Rasulullah bukan sekadar manusia biasa. Nabi Muhammad SAW ketika itu imam Masjid Nabawi. Rasulullah ketika itu pemimpin negara. Rasulullah ketika itu suami kepada isteri-isteri. Rasulullah ketika itu panglimanya perang. Rasulullah ketika itu ayah kepada anak-anaknya. Rasulullah ketika itu sahabat kepada yang lain-lain. Ketua kepada ahli masyarakat. Sibuknya luar biasa. Sehingga kan khusus setiap saat kehidupan Rasulullah dikhususkan untuk umat dan agama. Maka sebab itulah bila waktu Rasulullah ada untuk melakukan rutin ataupun amalan sifatnya peribadi Rasulullah, ketika sebelum tidur. Kerana waktu-waktu yang lain memang kesibukan Rasulullah bersama para sahabat, mengajarkan umat, dakwah, mengangkat risalah keislaman, bertauhid kepada Allah. Cuma Rasulullah ada masa dan dilaksanakan, dilunaskan amalan peribadi Rasulullah sebelum tidur. Di antara sahabat Nabi yang gemar mengintai-intai apa yang dilakukan oleh Rasulullah, Jabir radhiyallahu anhu. Kita harus terima kasih kerana kita tidak akan pernah tahu apa rutin yang dilakukan oleh Rasulullah sebelum tidur kalau tanpa riwayat daripada Jabir. Yang mafhumnya Rasulullah itu tidak akan pernah tidur melainkan dibacakan 60 ayat. 60 ayat itu 30 ayat daripada surah Sajadah dan 30 ayat lagi daripada surah Al-Mulk. Maka kalau ada surau-surau di masjid-masjid yang mula mengamalkan itu, Masya Allah, sesuai dengan sunnahnya Nabi SAW. Cuma di situ ada sedikit rincian penghuraian daripada para alimil ulama. Benar Rasulullah sebelum tidur bacakan surah Al-Mulk. Tapi kan sebelum tidur kan umum. Bila waktu, adakah selepas isya, adapun memang sebelum tidur betul. Maka ulama berpendapat ada dua. Satu, selama mana selepas isya pada waktu malam boleh dibacakan. Ada ulama mengatakan lebih baik sebelum tidur. Maka mana yang baik? Kedua-duanya baik. Yang tak baik itu yang tak baca langsung. Disebabkan katakan, saya tak baca selepas isya. Nabi tak baca isya, Nabi baca sebelum tidur. Sebelum tidur pun mengantuk sangat, tak baca juga. Kadang-kadang orang sekarang ni banyak menyalahkan, akhirnya jauh daripada amal. Maka ada surau masjid mengamalkan setelah isya, bagus, teruskan. Kerana barangkali kalau sudah berada di rumah, dorongannya lain. Di sini teruskan baca. Bagi yang mula belajar, perhatikan bacaan imam dan kita turun. Al-Mulk itu Masya Allah, kalau tuan-tuan ingin hafaz surah Al-Mulk, jangan tamak satu ayat satu hari, 30 hari lengkap satu surah. Tabarakalladzi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hafal hari ini daripada pagi sampai ke petang. Mudah yang itu. Terus ayat kedua, jangan tamak, habiskan yang itu dulu. Esok pula yang kedua.
30 hari. Sebelum Ramadan ni semua hafaz surah Al-Mulk. Nah, jangan ditambah-tambah. Satu hari satu ayat daripada pagi membawa ke petang. Ustaz tak boleh, telatlah kismis tu. Kalau tak boleh sangat kismis dengan kotak-kotak kismis tu. Tuan-tuan, Masya Allah, syaratnya. Tanyalah mana-mana petua. Saya tidak temukan petua yang paling kuat untuk menjaga ingatan kita. Pelihara mata kita daripada bermaksiat, memandang sesuatu yang salah. Allah akan berikan kemudahan. Barangkali yang menyukarkan kita untuk memandang kebaikan-kebaikan, sehingga kan bermalas-malasan urusan ibadah, kerana mata ini tidak mampu dikekang daripada memandang sesuatu yang salah. Pesankan kepada anak-anak untuk kuat ingatan, mudah hafalan, jaga mata, tingkatkan iman kepada Allah. Tidak saya temukan shortcut yang lain melainkan itu. Adapun terkait dengan urusan teknik, diulang-ulang baca. Diulang-ulang baca. Itu kita pergi kepada perbahasan yang lainlah, teknik menghafal. Satu ayat satu hari, 30 hari sebelum jengahnya Ramadan, tuan-tuan dah hafal surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk itu di antara surah yang potongannya pendek-pendek. Apatah lagi kalau setiap malam dibaca, itu kemungkinan besar kalau disebut pangkal ayat pertama saja tuan-tuan dah boleh baca. Sama macam Yasin. Ada orang, saya temukan ramai orang, surah-surah lain tak pandai, tapi Yasin sebut kepala boleh baca sampai habis. Saat kenapa itu? Daripada kecil. Kan itu. Maka kalau orang mengatakan, oh baca Yasin malam Jumaat bid'ah, nanti dulu. Kan sekarang ini mudah sangat. Maka berhati-hatilah apa yang disampaikan dalam masyarakat kita supaya tidak memberikan kerancuan dalam masyarakat. Kita ada wawasan yang lebih jelas dalam kehidupan ini untuk menjaga kerukunan. Kita hidup untuk beramal, kita hidup untuk menjaga silaturahim. Sekalipun kalau berbeza pendapat, jangan sampai menyalahkan. Begitu. Saya berikan ingatan kepada diri dan semua-semua yang mendengar. Apabila kita berbicara tentang tadabbur surah, maka kita tidak akan terlepas daripada berbicara tentang asbabun nuzul. Kalau Quran asbabun nuzul, sebab turunnya surah. Surah itu adalah gabungan ayat-ayat. Kalau hadis itu asbabul wurud. Ya. Para alimil ulama itu sangat sukar menemukan, ini kaedah, sangat sukar menemukan asbabun nuzul kepada surah-surah ataupun ayat-ayat Makkiyah. Turunnya wahyu surah Al-Mulk ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 tahun setelah Rasulullah diangkat menjadi nabi dan rasul. 40 tahun campur 10, 50 tahun. Rasulullah diberikan surah Al-Mulk ini ketika Rasulullah berumur 50 tahun. Maka kalau orang mengatakan, Ustaz saya dah 50 tahun, sebenarnya 50 tahun itu adalah tengah bersemangat dan motivasi untuk perjuangan agama. Maka kalau kita dah masuk umur 50 tahun, jangan bermalas-malasan. Rasulullah ketika itu masih sibuk diberikan wahyu oleh Allah 50 tahun. Bukan waktu kita slow down, ketika itu waktu kemuncak. 50 tahun itulah waktu yang kita bersemangat untuk perjuangan agama, untuk menyebarkan kebaikan. 50 tahun. Ada sahabat Nabi yang sudah 60 tahun hafaz Quran, mudah. Yang penting kesungguhan. Bahkan surah Al-Mulk itu surah yang ke-77 daripada 86 surah Makkiyah. Surah Makkiyah ada 86. Turunnya sebelum Rasulullah hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebelumnya hijrah 86 surah Makkiyah, dan surah Al-Mulk itu yang ke-77. Menunjukkan bahawa setelah Rasulullah hijrah ke Madinatul Munawwarah, sebetulnya wahyu daripada Allah telah hampir 70%. Keseluruhan 114, kalau dah turun 86, Al-Mulk 77 daripada 86 daripada 114, itu hampir separuh, dah 70%. Pergi ke Madinatul Munawwarah, wahyu hampir sempurna, 30% lagi.
Dan di situ para alim ulama mengatakan kenapa Rasulullah diberikan wahyu oleh Allah lebih banyak ketika berada di Makkah berbanding dengan Madinah. Kan di Madinah itu kerajaan telah dipimpin, rakyat mulai ramai, dan orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala mulai ramai. Seharusnya ketika itu diturunkan ayat. Ternyata Masya Allah, bila kita belajar surah wahyu daripada Allah itu adalah surat cinta daripada Allah. Bahkan itu sumber kekuatan, oksigen. Ketika Rasulullah berlelah, penat, maka Allah berikan oksigen. Apa oksigennya? Surah wahyu daripada Allah untuk memberikan motivasi kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah. Belum masuk lagi. Belum masuk lagi. So itu tuan-tuan, kalaulah kita bengkel-bengkel tadabbur itu memahami dengan mendalam. Kalau orang sebutkan, biasa kita sebut tadabbur Al-Quran. Tadabbur itu kita carikan keterangan-keterangan supaya kita memahami dengan mendalam, supaya tidak tersisa sesuatu hal melainkan itu ditujukan kepada kita. Para alimil ulama mengajarkan harus bagaimana kita berinteraksi dengan Al-Quran. Kan ada Al-Quran itu banyak sifatnya, ya ayyuhan nas, ya ayyuhalladzina amanu. Biasanya kita baca ayat-ayat Al-Quran yang kita fikirkan orang lain. Begitu. Kita bacakan ayat Al-Quran, kita dengarkan ayat Al-Quran, kita tak terasa itu sebenarnya Allah tuju kepada kita. Itu konsep berinteraksi yang salah. Dan para ulama sependapat, sebetulnya cara kita berinteraksi dengan Al-Quran di mana-mana ayat sekalipun tujukan kepada kita, maka akan lain cara kita berinteraksi dengan Al-Quran. Di saat Allah mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba, jangan makan kamu riba, pastikan itu yang kita katakan, kita bacakan itu yang kita dengar, yang kita baca itu telinga ini yang dengar, mata ini yang memandang butir hurufnya Al-Quran itu, maka kita tanamkan itu, Allah tujukan kepada kita cara berinteraksi. Di saat kita membacakan suratul Fatihah, itu sebenarnya komunikasi berlaku daripada seorang hamba kepada Allah. Bahkan dalam Al-Quran itu kan doa kepada Allah. Di saat kita membacakan ihdinas siratal mustaqim, bayangkan kita yang minta kepada Allah, tunjukkan kami jalan yang lurus. Di saat ada larangan-larangan, Allah menceritakan kalau kamu lakukan begini akan dimasukkan ke dalam neraka, maka kita letakkan di situ perwakilan diri. Kalau kita lakukan, kita yang akan dihukum. Maka insya Allah akan memberikan bibitan-bibitan rohani yang lain, akan berbinar, berbenih sesuatu yang bermanfaat besar dalam kehidupan. Surah Al-Mulk ada 30 ayat, dan para ulama, bahkan tuan-tuan ada pernah mendengarkan di banyak-banyak kelas tafsir barangkali, bahkan di TV Al-Hijrah pun sering dia ada Quran Time, itu ditadabbur. Kalau kita nak sebutkan per ayat itu barangkali memakan waktu yang lama per ayat. Walaupun ulama dulu memang begitu, ayat demi ayat, kalimah demi kalimah. Suatu orang dulu kalau paham agama itu secara lunak, bukan sekadar pilih-pilih, ini tak belajar, rugi. Sebab itu kalau ingin ambil agama, orang dahulu jauh lebih bagus daripada kita dari sudut agama. Tapi kalau harus ingin memandang teknologi, maka belajar daripada orang sekarang. Satu, barangkali kesempatan yang sebentar ini, kerana dah azan tu, kalau nak ditarik lewat tu panjang. Walaupun tajuknya Take 5. Ya. Dan itu disebutkan ada 5 kemuliaan daripada Al-Mulk. Barangkali 5 itu kita ambil satu sajalah. Satu daripada Al-Mulk. Al-Mulk itu antara surah yang banyak nama. Ada banyak lagi surah-surah lain yang banyak nama. Di antara surah yang paling banyak namanya di antaranya Al-Mulk. Al-Mani'ah, Al-Munji'ah. Itu nama-nama surah Al-Mulk. Tabarakalladzi. Ada hadis Nabi itu menyebutkan surah Tabarak. Tabarak itu dari kata barakah, yang meningkat, yang barakah, yang meninggi. Barakah itu sebut berkat-berkat itu. Berkat-berkat itu ziyadatul khair, bertambah kebaikan. Kalau kita kata nak rezeki yang barakat, rezeki daripada rezeki itu akan bertambah kebaikan kita lewat sedekah, infak,
Berikan kepada ibu dan ayah kita lewat pengabdian, bakti kita. Berikan kepada istri kita sebagai nafkah, anak-anak kita untuk urusan-urusan belajar dan sebagainya. Bertambah kebaikan. Bantu kawan. Siapkan kecukupan keduniaan kita. Maka di antaranya, saya ambil satu je tuan-tuan. Kelebihan yang khusus. Bahkan ini disebutkan di hadis Nabi SAW. Keutamaan yang paling unggul yang ada pada surah Al-Mulk. Al-Mulk itu nanti akan menjadi lawyer kepada kita. Saat kita dipindahkan daripada alam hayah ke barzakh, sesayang apapun kita kepada istri ditinggalkan, kita tinggalkan. Sesayang apapun kita kepada anak-anak, harta kekayaan, pangkat jabatan, kita tinggalkan. Maka seoranglah kita dalam alam barzakh, ada yang meneman. Bahkan bukan sekadar menjadi teman, dialah yang akan menjadi peguam bela kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Siapa itu? Al-Mulk. Baca, amalkan, istiqamah. Di saat kita tidak ada amalan lain untuk dipersembahkan kepada Allah, barangkali dengan Al-Mulk. Tahu hari ini terus amalkan tuan-tuan, Al-Mulk itu akan bersaksi di hadapan Allah, akan datang memberikan syafaat. Itu menjadi pembela habis-habisan. Bukan sekadar pembela, bahkan habis-habisan. Kesungguhan kalimah di dalam teks hadis itu kesungguhan. Ya Allah, ini orang yang dahulunya istiqamah membaca pada setiap malam. Diulang-ulang sebut sehingga kan Allah memberikan rahmat yang terbesar dimasukkan ke dalam syurga. Yang tidak Allah berikan kepada surah-surah yang lain. Maka beramal dengan Al-Mulk. Kerana isikan dengan Al-Mulk itu tentang Allah memberikan kekuasaan. Hari ini orang mendabik dada dengan kekuasaan. Hari ini orang berbangga dengan saat diberikan kedudukan, pangkat jabatan. Bahkan tidak sedikit orang mengandaikan yang paling hebat, yang paling mulia, yang paling agung itu yang makin tinggi kekuasaan. Kalaulah kemuliaan manusia ini diukur dari sudut seberapa tinggi pangkatnya, maka yang paling mulia itu Fir'aun. Allah kurniakan kekuasaan luar biasa. Maka kalaulah kita berandaian hidup ini yang paling tinggi kekuasaannya, maka yang paling mulia Fir'aun yang kita letakkan yang paling mulia. Bahkan ada orang mengatakan yang paling hebat, yang paling mulia itu dari sudut diukur kekayaannya. Kalau begitu ukuran kita, maka Qarun yang paling hebat. Bahkan tidak sedikit orang mengandaikan yang paling mulia, yang paling hebat itu yang paling pandai. Kalau yang paling pandai ukuran kemuliaan manusia, maka Haman, Abu Jahal pandai. Abu Jahal, sebelum Rasulullah beri gelar Abu Jahal, orang Arab memanggil Abu Hakam. Abu Bapa, Hakam bijaksana. Asal namanya Umar. Rasulullah doakan sama ada dua orang Umar ini yang bersama dalam perjuangan Rasulullah, Allah pilih Umar Al-Khattab. Abu Jahal itu umur tidak jauh beza dengan Rasulullah. Di antara yang paling muda menganggotai orang Arab, dia banyak kabilah. Itu belajar sejarah. Orang Arab dia banyak kabilahnya. Setiap kabilah dikumpulkan orang-orang pandai, diletakkan dalam satu persatuan. Yang paling muda menganggotai persatuan orang-orang pandai Arab itu adalah Abu Jahal. Bahkan ketika itu Abu Jahal rajanya Makkah. Pandai. Adakah pandai itu sebagai inti syarat kepada diberikan kemuliaan? Belum tentu. Maka kalau orang-orang kaya sombong, orang kaya dengan kekayaan itu barangkali Allah berikan kemuliaan. Oh, belum tentu. Kerana syarat daripada Allah ingin memberikan kebaikan, kemuliaan, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid-din. Cuma dengan cara itu, barang siapa yang Allah nak berikan dia kebaikan, itu diberikan paham urusan agama. Diberikan paham urusan agama. Maka kalau tuan-tuan suluhan kehidupan kita adalah agama, minat kita adalah bacaan Quran, minat kita adalah urusan-urusan kebaikan, itu petanda awal Allah nak kita jadi baik di atas muka. Bukan dengan kekayaan. Tidak salah mencari kaya, silakan. Kalau boleh orang Islam jangan gagal hidup di atas dunia. Tuan-tuan berada di bidang mana sekalipun, pastikan yang terbaik. Dan Islam itu mengajarkan begitu. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Tetapi kalau orang Islam terlihat sedikit mundur, bukan kerana salahnya Islam. Orang Islam kalau boleh jangan gagal hidup dalam agama, dalam kehidupan. Pesankan kepada anak-anak begitu.
Nak jadi apa silakan, doktor, peguam, guru, engineer, silakan. Solat jangan tinggal. Al-Quran jangan lupa baca. Begitu. Cara kita memahami hidup ni mengambil begitu je. Kenapa saya sebutkan tak salah jadi kaya? Tak salah. Kapal di atas air. Memang sifat kapal itu di atas air. Tapi akan salah dan bermasalah kalau air itu di atas kapal. So itu dalam kalangan sahabat Nabi ada yang kaya luar biasa. Abdurrahman bin Auf. Nama surau tuan-tuan. Abdurrahman bin Auf itu Masya Allah di antara manusia yang paling kaya di zaman, segandingan dengan Uthman ibn Affan. Bahkan dikatakan kayanya Abdurrahman bin Auf, kapaknya saja diperbuat daripada emas. Kapaknya Abdurrahman bin Auf itu diperbuat daripada emas. Orang kaya hari ini belum tentu ada kapak. Kapaknya Abdurrahman bin Auf, emas. Kaya ini luar biasa. Saya doakan di sini akan jadi orang yang kaya dan berjaya dunia dan akhirat. Tuan-tuan, okeylah saya tidak berhajat untuk panjang. Kalau ada kesempurnaan waktu yang lain yang kita habiskan itu kelebihan surah Al-Mulk. Belajar, kalau belum pandai, datangi ustaz-ustaz kita untuk belajar, membaca. Kerana Al-Quran itu, tuan-tuan, awal harus pandai baca. Selepas itu harus difahami maknanya. Dengan cara ditadabbur, dengan cara yang betul. Kemudian dia amalkan. Sebelum itu kalau ada kemampuan dihafalkan lebih baik. Kerana setiap butir huruf yang melekat dalam dada kita itu tidak akan dibiarkan Allah, melainkan nanti akan menjadi syafaat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita wafat, diwafatkan oleh Allah, tanamkan banyak butir-butir huruf Al-Quran yang kita ingat dalam kepala kita. Bayangkan. Bahkan anak-anak yang menghafaz Quran, menghafal surah-surah tertentu itu akan diberikan peluang oleh Allah untuk memakaikan mahkota kepada ibu dan ayahnya, lalu memimpin tangan bergandengan masuk dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Pastinya ada kelebihan, keutamaan banyak lain terkait dengan surah Al-Mulk. Bahkan daripada namanya saja, kekuasaan itu sebagai satu manifestasi. Hari ini orang berbangga dengan kekuasaan. Hari ini orang berbangga dengan kedudukan yang dia ada. Nanti satu saat Allah akan persoalkan, mana dulu yang engkau banggakan, kekuasaan yang engkau agungkan. Ayo pertontonkan di sini. Walaupun isi kebanyakan daripada surah Al-Mulk ini Allah berceritakan tentang neraka. Dan ada satu sebelum saya. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadikan surah Al-Mulk dan As-Sajdah ini adalah bacaan sebelum Rasulullah tidur? Padahal isi Al-Mulk itu adalah tentang azab, tentang bahaya orang yang menistakan ayat Allah. Seharusnya Rasulullah yang sudah dijamin syurganya oleh Allah, bahkan diharamkan mana-mana kaki menjejakkan kaki ke dalam syurga sebelum menjejakkan kaki Rasulullah. Tetapi sebelum tidur, yang sudah dijamin syurga, sebelum tidur bacaannya adalah takut akan nerakanya Allah. Sebab itu Rasulullah membaca ayat-ayat seperti Ar-Rahman, Al-Insan yang isinya kasih sayang. Tetapi yang dibaca As-Sajdah, bacanya adalah Al-Mulk yang mencerita banyak tentang nerakanya Allah, azab-azab dan nerakanya Allah. Urusannya apa itu? So itu cara kita berinteraksi dengan Al-Quran. Makin banyak kita tahu, makin akan menimbulkan wawasan yang berhujung kepada betapa dalam hidup ini kita perlukan kebergantungan dan kasih sayang daripada Allah. Kalau kita mengharapkan syurganya Allah dengan salat kita, tuan-tuan, kita tidak akan pernah layak ke syurganya Allah dengan salat kita. Kerana kita tahu sekhusyuk mana salat kita, kan? Kalau kita mengharapkan ke syurganya Allah dengan sedekah kita, itu tidak akan pernah melayakkan kita. Kerana kita tahu seikhlas mana sedekah yang kita keluarkan. Barangkali yang kita hambat itu adalah pujaan makhluk. Tetapi Rasulullah sebagai hamba yang paling bersyukur, yang paling bagus, afdalul makhluk, itu pun senantiasa mengingatkan hatinya. Walaupun sudah dijamin syurga, tapi mengingatkan hatinya azab nerakanya begini-begini. Walaupun Rasulullah tidak menyuruhkan kepada para sahabat, kerana ini adalah di sebaliknya intayan Jabir radhiyallahu anhu, sahabat Rasulullah. Bukan Rasulullah menyuruh Umar bacalah, tidak. Ini riwayat daripada Jabir menunjukkan Rasulullah. Kalau Rasulullah pasti ada kelebihan. Cuma di situ hanyalah rentetan cerita. Rasulullah tidak ada hadis-hadis mengatakan bacalah kamu. Melainkan pada hadis riwayat daripada Jabir itu Rasulullah melazimi membaca surah Sajdah dengan surah Al-Mulk sebelum Rasulullah tidur. Kenapa surah itu?
Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja manusia sudah dijamin syurganya oleh Allah, setiap saat takut akan nerakanya Allah, menginsafi diri dengan surah itu, apatah lagi yang kita belum ada jaminan syurga. Kalau Rasulullah ratusan setiap hari istighfar kepada Allah, padahal sudah dijamin syurganya oleh Allah. Pernah ditanya oleh Sayyidatina Aisyah, ya Rasulullah, engkau kan sudah dijamin syurga, kenapa sebegitu banyak istighfar? Kenapa begitu sujudmu ya Rasulullah, sampai bengkak kaki-kaki Rasul? Dijawab oleh Rasulullah, salahkah untuk menjadi hamba yang bersyukur? Kalau Rasulullah ingat bacaan surah Al-Mulk itu untuk mengingatkan betapa hadapnya ayat seksaan Allah, mengingatkan hati kita yang belum ada jaminan syurga, amalan masih berantakan, timbangan menegangkan, urusan sakaratul maut entah kemana, yang dihambat urusan keduniaan. Kalau tidak memikirkan, bahkan tidak menjadikan surah yang akan menjadi peguam bela kita, sebetulnya apa yang kita cari dalam hidup ini. Allah berikan Al-Mulk itu hadiah untuk kita beramal. Barangkali dengan amalan yang istiqamah, bacaan surah Al-Mulk ini akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada satu amalan sunnah Rasulullah yang kita amalkan. Mudah-mudahan bermanfaat tuan-tuan. Kalau ada kesempatan waktu yang lain, insyaallah kita dipertemukan lagi. Kalau bukan di atas dunia sekalipun, insyaallah di akhirat. Semoga apa yang telah disampaikan itu adalah saham saya di akhirat. Di saat saya menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf kalau ada kekasaran dari sudut aturan bahasa saya. Dan saya ucapkan terima kasih kepada ibu ayah yang sudi mendengar bicara tadi. Wallahu muwaffiq ila aqwam thariq. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.